Firwat ass et iwwerhaapt wichteg fir Fossilien ze ënnersichen? Majo ganz einfach, Fossilie sinn eis eenzeg Quell un Informatiounen, wa mer wëllen an d'Vergaangenheet reesen. Leider Gottes gëtt et nach keng Zäitmaschinn, déi ass nach net erfonnt ginn. Wa mer elo no der Quarantän erëm alleguerte schaffe ginn, hunn d'Wëssenschaftler vläicht eng Zäitmaschinn erfonnt, wee weess. Mee bis et esouwäit ass, kënne mer nëmmen an d'Vergaangenheet reesen, andeems mer d'Spueren aus der Vergaangenheet ënnersichen. An dozou zielen eben haaptsächlech d'Fossilien, well dat sinn direkt upakbar Beweiser aus der Vergaangenheet. A firwat muss mer iwwerhaapt wëssen, wéi et an der Vergaangenheet war? Majo, ganz einfach, Dir mierkt elo un deenen Zäiten, an deene mer, an deene mer liewen, dass permanent alles a Verännerung ass. Heiansdo mol méi, sou wéi elo grad, heiansdo mol manner. A mir Mënsche mussen eis un déi Verännerung kënnen upassen. Mir veränneren eis selwer, mir sinn Deel vun der Verännerung. A wa mer déi Verännerung och vun de Liewensraim, an deene mer, vun deene mer ofhänken a vun deene Liewewiesen, mat deene mer zesummeliewen, wa mer déi wëlle besser verstoen, muss mer eeben déi grouss Perspektiv vun der Zäit kënnen erfaassen. Dat heescht, mir musse kënnen an d'Vergaangenheet reesen an erausfannen, wéi d'Liewe sech am Laf vun der Äerdgeschicht verännert huet. Och a Bezuch a Verännerunge vun der Ëmwelt ass et wichteg, dass mer verstinn, wéi reagéieren d'Ekosystemer, wéi reagéieren d'Liewewiesen, wéi hänken Ëmweltverännerungen an Evolutioun vum Liewen, wéi hänken déi zesummen. An aus deem Grond schaffe mer am Naturmusée eben grad dorunner, fir erauszefannen, wéi sech d'Liewen am Laf vun de Joermilliounen entwéckelt huet.